Terima kasih pemirsa, Anda masih bersama kami dalam Berita Papua. Bagi Anda yang baru bergabung, kami akan sajikan kembali 3 berita utama hari ini. Situasi di Intan Jaya tidak aman, Polda Papua tidak izinkan pesawat terbang ke Intan Jaya. Angin kencang di Merauke, pohon tumbang. Dua pekan jelang pencoblosan, ribuan anggota KPPS dilantik di Manokwari. Pohon yang berdiri di Jalan Paulus Nafi Merauke tumbang akibat terhempas angin kencang yang terjadi Sabtu lalu. Dalam waktu yang bersamaan, sebuah pohon juga tumbang di Jalan Trikora Merauke. Dalam dua kejadian ini, tidak ada korban jiwa maupun yang terluka. Tumbangnya pohon di Merauke karena angin kencang yang terjadi sejak Sabtu pagi. Polisi dan warga langsung membersihkan lokasi dari ranting dan batang pohon yang berserakan. Angin kan pas hampir siang. Hampir siang itu ya. Kencang memang ya? Iya bos, kencang betul. Kencang betul. Ini dari sini ada satu, mana satu lagi sana lagi ya? Iya sama. Dua itu ya, dua tempat. Ya, semua partai-partai punya itu. Baliho-baliho itu. Jatuh semua. Jatuh semua. Dalam sepekan, angin kencang terus melanda kota Merauke. Warga diminta waspada dan menghindari pohon besar dan tua. Muhammad Ridwan melaporkan dari Merauke, Papua Selatan. Empat 4.711 anggota kelompok penyelenggara pemungutan suara se-Kabupaten Manokwari dilantik oleh Komisi Pemilihan Umum Manokwari. Ribuan anggota KPPS itu akan bertugas di 674 tempat pemungutan suara yang tersebar di 173 kampung. Ketua KPU Manokwari Christine Rumkabu meminta anggota KPPS bekerja sesuai aturan dan tetap netral. Kita membutuhkan penyelenggara pemilu yang bekerja profesional, yang bekerja independen, yang punya integritas. Salah satunya yaitu Bapak Ibu sekalian, anggota KPPS yang baru saja dilantik hari ini. Bapak Ibu KPPS adalah ujung tombak. Bapak Ibu KPPS yang baru dilantik hari ini merupakan peran strategis. Untuk itu, mari sudah diambil sumpah dan janji, untuk itu bertanggung jawab untuk mengawasi, tetapi juga untuk melaksanakan tahapan penghitungan suara dan juga tahapan pungut hitung, penghitungan suara dan perolehan hasil yang akan dilaksanakan di tingkat TPS. Pelantikan anggota KPPS hari ini juga membuktikan bahwa pemerintah dan penyelenggara sangat bertanggung jawab untuk memastikan penyelenggaraan pemilu tahun 2024 berlangsung secara sukses, aman, lancar, dan berkualitas. Yang pertama, sebagai anggota KPPS harus bekerja berdasarkan amanat konstitusi atau regulasi dan seluruh peraturan pelaksanaannya. Jangan sampai menyimpang ke kiri atau ke kanan. Yang kedua, sebagai anggota KPPS wajib memberikan informasi yang baik kepada seluruh rakyat yang memiliki hak suara yang tercantum dalam DPT. Bapak Ibu diharapkan untuk menjaga netralitas di dalam penyelenggaraan pemilu dan tidak menjadi tim sukses dari salah satu bakal calon presiden ataupun kontestan pemilu partai politik ataupun bakal calon atau calon anggota legislatif di masing-masing tingkatan. Di Mimika, Papua Tengah, puluhan jurnalis mengikuti sosialisasi pengawasan partisipatif yang digelar Bawaslu Mimika.
Sosialisasi pengawasan partisipatif bertujuan agar jurnalis lebih kritis dalam pengawasan pemilu. Bagaimana pengawasan dari setiap pelaksanaan pemilu dapat terlaksana dengan baik. Pengawasan pemilu tupoksinya adalah dari kami selaku penyelenggara, dalam hal ini Bawaslu, dan di tingkat bawah yaitu tingkat distrik dan kelurahan dan kampung. Tetapi terlepas dari itu, kami sangat mengharapkan kerjasama yang baik dari teman-teman. Paling utama adalah teman-teman pers. Jadi teman-teman pers juga punya fungsi, karena secara nasional Bawaslu RI sudah MOU dengan pers. Jadi di tingkat bawah pun dengan sendirinya bisa melakukan atau bergandengan tangan dengan Bawaslu Kabupaten Mimika untuk melakukan pengawasan. Wartawan juga diminta berperan aktif mengawasi seluruh bentuk pelanggaran dan tentunya memberitakan sesuai dengan kode etik jurnalistik. Edi dan Igo melaporkan dari Manokwari dan Mimika. Komisi Pemilihan Umum Papua Selatan dan KPU Pemkab Merauke berpacu dengan waktu untuk mempersiapkan pemilu agar berjalan sesuai jadwal. KPU saat ini tengah mengupayakan pendistribusian logistik pemilu ke daerah terpencil dan kepulauan. Gubernur Papua Selatan Apollo Savanpo meminta penyelenggara pemilu, khususnya KPU, bekerja dengan baik dan tidak terburu-buru agar tidak terjadi kesalahan, seperti kertas suara atau logistik tertukar, karena bisa menghambat proses pemilu. Pertama yang harus kita pastikan adalah keamanan dan ketertiban, kondusivitas terjaga. Lalu dalam situasi atau suasana yang aman dan tertib, yang kondusif, kita mesti memastikan bersama penyelenggara pemilu, dalam hal ini KPU dan Bawaslu, untuk memastikan seluruh logistik, baik surat suara dan kotak suara untuk Pilpres maupun Pileg itu terdistribusi sesuai dengan zona atau kabupaten masing-masing, supaya kita mencegah jangan sampai ada kesalahan distribusi. Misalnya caleg untuk Kabupaten Asmat, tapi surat suaranya didistribusi ke Kabupaten Mapi. Demikian juga untuk distrik, misalnya untuk distrik Edera didistribusi ke distrik Citak-Mitak dan seterusnya. Oleh karena itu pemerintah bersama penyelenggara punya tugas untuk memastikan bahwa seluruh logistik pemilu, kotak suara, surat suara terdistribusi sesuai dengan tempat pemungutan suara. Yang kedua, bahwa semua penyelenggara pemilu mulai dari KPU, Bawaslu, PPD sampai KPPS serta seluruh saksi partai, saksi Pilpres maupun semua perangkat itu sudah siap di tempat masing-masing, sehingga kita memastikan pelaksanaan pemungutan suara pada tanggal 14 Februari 2024 dapat berjalan dengan baik. Gubernur berharap masyarakat Papua Selatan tetap menjaga kedamaian selama pemilu dan pasca pemilu nanti. Muhammad Ridwan melaporkan dari Merauke, Papua Selatan.